Hatüowa All India Radio Station Kohima hipak wokpa jimpu minute telüm phei menga ngoipu phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan pha tamnang songmat wangnao. Üwangne ükengnyulan jaiye tamnang. Minister Jacob Zhimomi, peli shipupa Ghaspani 1 Assembly Constituency mepu i jing candidature shingne tam. Dimapur Municipal Council Administrator Manpai Phom ipu-a, mak ümeng ngaiye ütewünpu Dimapur Municipal wankon me nyih jeshe shuye yipu iye tam. Üne Nagaland Conservatory of Music, Bharat Parv, wang hanyi taphei me lüm me ngainyih local laiye haokelak. Ngaolan khoi-a jai tamnang. Minister for PHED Jacob Zhimomi-e i jing candidature shingne tam, ngoikülak State Assembly election jingne peli shipupa Ghaspani 1 Assembly Constituency mepu me Bharatiya Janata Party, BJP ticket me yonglak jingne. Tüopa shingne tampu-a menyih Dimapur me pha tam, BJP National Spokesperson Nalin Kohli, State Party Chief Temjen Imna Along, party woipalan üne inok noksa kahtalan ompu shong me pha tam. Ngaolan me ipu-a Zhimomi, Nagaland Legislative Assembly election me Ghaspani 1 mepu wang hanyi pen me lüm wangpeng me wange yelakpe shinne liye ngaipu iye tam. Dimapur Municipal Council Administrator Manpai Phom ipu-a, mak ümeng ngaipu ütewünpu Dimapur Municipal Council mepu nyih jeshe wünpu me shuye yipu iye tam, nyih te khoja 15 tons taipu te phene leyange she. Manpai-e tüopa menyih Dimapur Town Hall me shejaopu colony she weiye phapu award taitam me iye tamyangki. Pajei ipu-a pongsheye mak ümeng ngaiye wünpu November wang hanyi taphei me nyi me ngohpu kih-e nyih te tenyit phei me peli tons ngohnang. Tüome shemei she ngaipu ja ngohnang she i. Pajei ipu-a municipal-e TMC makwünpu nyoi me kahyao ne linglak jingne tamnang, organic mak ümeng tija 10% kahyao ne jeileiye linge tamlak jingne. Tüopa i tamme mak ümeng te nameno leipu lanshepu nyulom palom phei nok me linge wanglak. Manpai ipu-a municipal khunga mak te nameno leilak üne jao salak jingne sa yeji hüpoi jalon-e tamlak üne jila shemei yaoma tamlak ngohnang. Administrator lanshepu colony woipalante nyik iman-e taipu jutai tamme hanlak khangke jalon-e üne Dimapur shejaopu jila ne linge tamlak tüopa linglak jingne. Taitam hipak me yoiyoi lam me okpu colonies te ngin üne certificates pha tam. Duncan Bosti colony lanshepu colony üyonglan weipu yaphan me üwangpa ne ngai, aope colony üjoihalan weipu yaphan me River Belt colony üwangpa yaphan me ngaiyangki. Nagaland Conservatory of Music ya-a ngohnangpu Bharat Parv wang hanyi taphei me lüm Red Fort Lawns Delhi me ngainyih local leilak jingne lanshe teme ngohnang. Bharat Parv-a Ministry of Culture üne Ministry of Tourism me tampu ngohnang. Bharat Parv hatüo le taphei me wok me ya-a wangpu teningpu Bharat Parv editions ükengnyu-a The Incredible Festivals of India ngohnang. Nagaland Conservatory of Music Choir iman woipa Hito Kheho-e woikelak. Choir lan-e yoiyoi choral hymn, lokkelak tüome pu hymn, min epu hymn, yoi kahmük hymn lan ngohkelak. Assam Rifles Training Centre Shokhuvi Dimapur me menyih rifle netan üne rifle sheko recruits jingne netan üne sheko parade te yahyangki. Parade te Deputy Inspector General Assam Rifles Training Centre üne School Brigadiers SK Sheoran te toke leiyangki. Recruits lan te ngaoyange Sheoran te i tampu-a, Assam Rifles me pungao wangman ne ngohpu-a, shelangpu paramilitary force kahmük mepu ngohnang, üne iman yoiyoi wanglam kaiye ngohnang. Pajeiye recruits lan training meiye yah okshopu te ye-ino ne mongmeipu iye tam üne ngoikülak hipak me-o iman oklak jingne wish ne menge tam. Pongshaiye 165 recruits hatmong 44 training shoyang phei me okyangki. Conventional üne counter insurgency operation nyi mu nyi me üne lanshipu toishao shao me iman yoiyoi units me shaiye linge taikelak. Recruits hipak me lanshipu lam me okpu netan award Lanjing Meitei te pha tam, number 3 Training Battalion me üne lanshipu lam me shemei-she okpu sheko recruits award-a Komal Batra te pha tam. Prime Minister Narendra Modi ijing jutai kahmük mepu kahtalan üne ülao nyoi mepulan phei Mann Ki Baat taitam All India Radio me tenyih tamme hankelak. Tüopa likyang leppe radio taitam me ngaopu 97 shipupa ne mengkelak. Taitam lanshipu network All India Radio üne Doordarshan me pha tamkelak. AIR News website üne News on Air mobile app me shom 11 me wange phakelak. Tüopa taitam üne-o YouTube channel AIR News, DD News, PMO üne Information üne Broadcasting Ministry me live pha tamkelak. AIR taitam regional ngao me ninge Hindi me pha shoyang phei me pha tamkelak. Teman-e All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpa jaiye tamnang. Numan-e ünyu hatüo ngaolan News on Air app üne YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. NCC cadets Southern Nagaland jingne Combined Training Camp yahpu hatnga nyih Kohima Science College Jotsoma me yah-e shoyangki. 231 cadets üjoihalan üne lungmeilan Peren, Phek, Dimapur üne Chümoukedima District mepu sipahi kahtalan üne ANO woipu phang me training meiye yah-e sho. NCC Group Headquarters Kohima phang me cadets lante yongela üjoiha hangke jonlak, camp craft, wone wanglak yongela haowe tampu üne band display Kohima Battalion Assam Rifles-e üne ülao toilamlan nyüowe laiye tamyangki. NCC A Level Certificate, Practical Exam, Junior Cadets jingne yah üne written test-o yahyangki. Union Home Minister Amit Shah tangshimlante nyik yelakpe India wanghanyi 27 me peiye kahtoknyu me üwangpa yaphan me ngohpu kahmük ne linge tamlak jingne P V Bhoomaraddi College of Engineering üne Technology, Hubballi Platinum Jubilee mo me menyih ngaoyange pajei ipu-a, shingemanpu lam me jongpu phei jamshe tangshimlan müktakpe anglak India jonge ya tailak jingne-o iman-e pha linglak jingne. Tüo i tamyange Prime Minister Narendra Modi hitei-a, üwangpa yaphan me India ngehuwe taipu ngohnang. Shah ipu-a wanghanyi 25 me peiye India-a trillion 5 phongshanpu ne menglak. Sheyongpu phongshanpu 11 shipupa, wanghanyi 14 mepu tenyih kahmük me 5 shipupa ne sheyongpu phongshanpu ne ngohnang, wanghanyi 14 me lüm unicorns ngohpu phei. India ha tenyih startups yah-e wange ngohnang, üne tüopa unicorns 75 kaiye ngohnang she pajeiye i tam. Centre-e lüm Grievance Appellate Committees, GAC linge tam, o-o linge tampu Information Technology Intermediary Guidelines üne Digital Media Ethics Code Rules wanghanyi 21, IT Rules wanghanyi 21 phei shinne committees menyih linge tampu me members lümpong ngohnang. Electronics üne Information Technology Ministry ipu-a GAC lanshipu policy jingne ja hei ngohnang üne ngaokham ülam lingpu India me internet ta app-e yinne ütinglak-e okpu üne jaoshipu me linge tamlak jingne. Tüopa ülam lanshipu digital üne online ne menglak she paowe i tam. Hatüo me jonpu lante option ngohlak, grievance officer, social media üne ülao online te wei-e taishopu yahlak jingne yoppe tonglak, tüopa appellate body üla shao me pha tamlak. Committee-e jonpu lante yoppe yoppe tongpu te nyih tapan mong me laiye tamlak. Jonpulan-e iman yoppe tongpu portal@gst.gov.in me mengpu oklak. Union Minister for Commerce and Industry Piyush Goyal-e International Network of Mentors, Investors and Entrepreneurs lan linglak jingne nyik Global Startup Ecosystem wongnange tamlak jingne. Pajai ipu-a tüopa network-e startups te jamme henge tamlak, team ne linge jutai tamme hanpu me jamme tamlak, shemei shenyüowe leipu üne, shingai ngin pha tampu üne research hei jalonpu me, shinpu jalon-e tamlak jingne. Union Minister-e Inception Meeting, Startup ta Engagement Group G20 Hyderabad me menyih eppu taitam me ngaoyangki. Goyal-e ipu-a India ota tainang G20 yahlak jat ne Global Startup Ecosystem me oke jalonpu jingne. Pajai itampu-a Startup 20 Group linge tam üwangpa ne India's G20 Presidency phang me India müktak pe üne innovation phei shinne. Goyal-e monghümpu iye tam innovation wongshenangpu-e shongnyu jane menglak taowe Amrit Kaal me India jalonlak jingne jamlak. Ngaolan me kahtoknyu mapu lam me shaoshiye ngohnang, wangyang wanghi jeileipu, toiye nanpu üne jaki-e yenangpu kaiye, ma shapnyikpu kahtoknyu phei haopu jingne. Minister-e monghümpu i taowe shangshih linge oklak jingne innovation kaiye lam woikelak she i. Likyang laowe yahlak khati mo, wanghanyi 23, Chairman Khadi üne Village Industries Commerce Commission, KVC Manoj Kumar Mumbai me hatnga nyih eppe tam. Ijing eppu ngaolan me Kumar ipu-a, taitam üne yaowe laiye haopu khati mo kihpu-e khati toijong, Prime Minister Employment Generation taitam üne Scheme of Fund, Regenerations of Traditional Industries Unit te lingjong pha tamnang. Customers lante haja toilam hatlai me yaola